Yamkele iviniga wathi kugqityiwe. Enkosi tata. Siphantsi komnqamlezo. Ya, asiselapha mfundisi. Amen. Ya. Uthi utata uNozinga emveni koba bemnike iviniga. Ya. Watsho ngelizwi lakhe wathi kugqityiwe. Okay. Ah. Amen. Mission is accomplished. Nozinga eli lizwi lesithandathu lilizwi lenzaliseko. Amen. Amen. Nokufezeka kwezinto. Malibonke igama lenkosi. Amen. Emnqamlezweni. Bantwana bendlu kababa. Ya. Umnqamlezo lo kaYesu ugxile ekubeni sibe nombuzo esizibuza wona ukuba ekudleni kwethu ubomi ingaba singatsho na thina ukuba kugqityiwe. Amen. Ngumbuzo ukuba ungatsho na ukuba kugqityiwe. Amen. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Uthi utata uGcwabe xa ndimva ethetha kakuhle uthi izulu lahlala phantsi lahlela ngobam ubomi. Amen. Lathi ekugqibeleni ugqityiwe. Amen. Amen. Bantwana bendlu kababa. Yes. uYesu uthetha la mazwi. Amen. Hallelujah. Ngokwelwimi lakhe malibonke igama lenkosi. Yeah. Bantwana bendlu kaThixo. Uthi kugqityiwe. Aphinde ayitolike ngesiGrike umbhali. Athi tetelestai. Ngentetho evakalayo kugqityiwe. Malibonke igama lenkosi. Bantwana bendlu kaThixo. uYesu ukhutshwa lizulu.